Ulia sekang sanai headphone thepanyadi tangi hinba kok hamyarok tongi pana mano. Ma la kini apa? Dah masuk kan deh. Oh, tiring setang kerakano. Nada babu kena sile mani. Belai jong tu kata, ang tolan sini kani. Norok kaham ke kenai man kena jodi kenai ko hingai tese kaham ke kenari kaham ke tam salai. Ma la kini apa? Dah masuk kan deh. Oh, tiring setang kerakano. Nada babu kena sile mani. Belai jong tu kata, ang tolan sini kani. Bujui man kena tabukle o jaga beri charjona ri khoglai kasya tuima goreng naithok jaga beri naithok ri khogai tukola jak au norok kubune khenawo beri rok ri khoglai jak haipano abo norok no sana se naya abo ti viral video rok hinkai ani sai sekang norok stebo dati nogai dati saimano aboni bagai ano kobangma borono message khalakya haini bagai ang o video ma sanamka phiaba a beri charjona khorok beri tangai besangni joto deras ri khogai tukola kya video senamka norok jodi saime hankai nini logi kobrok e lab dari jotoni dari kaham ke khologe norok no kaham ke explain sai khanarinai te norok kaham ke kobikok saimana bagi video no last jora kaham ke nadi jotona lamsogani kobrok e lab dari channel no norok hinkai pulani simi last jora kaham ke khnari kaham ke pujidi abon bagi norok video no cut eba escape ta khadi tangi hinba video ni main ko bujina bagi norok video no last jora kaham ke khnadi tei ko kolok mana ang chikon sa samabanya norno tebo kaham ke bujirna bage try bo khainai o buri khoroksa pule nogo sachung apro bini dol khoroktam bin aro beranya phakya abudi ka jora joto dol boro khorok burinyo selar jaglakya abo ka jora a buri rongno boroni dol chalarok kol khakya tamo khai tong hinai apro buri rok saka selar ma kun khane kari hinai a ko khanawai chalarok saka himdi tho chengma beranya da jeng kaisa waterfall tei kalaima jaga thana nayo jodi norbo thana musungkhai jengbai thangmano o chalaron kongna khanawai a buri khorok buri rokbo nogo selarjak tonglaima jora chalarok thanani eba bernya bage gosika tei a buri rokno a chalarok phaina phakya borok joto dol malai beranya thalakya borok thama jaga kobama chajaknai tei nungjanai chuak biar manirok telangkha borok a jaga party khaina hanai tei borok a waterfall tei tukma jaga sogikya hinkaino joto tongthogi tukolakya aboni logi a buri rok chuak nangkha biri nangkha tei borok sak sakno kebo limit o narik malia aprokai a buri khorok buri sakni ri dress khugoi tiyo tukona hanai thangka a jora boroni dol kaisa video sanamoi ti salakya tei aro chalarbo tongo a tukma jaga aboni ulo a chalaburi ri khugoi tukolakya hinkai tei tamo sachenai aboni ulo tabongkha nor kahamki bujui naside angasuk khulogoi sana nanglak tei borokno abodi kheno kaisa video clip je chikon nahar jagai edit khai a buri khorok buri rono viral khaijaga tei abo jotonaron sogikya abo ti project buri viral ongui tongkha tomungsaya kok hamya saw hunai norokno asuk story samani bisingo norok wansupono mano ari tamo faltu tamo film kahe kok saka chla buri asuk openo bahai jotori khugui tukonai hamya khainai nang bahake saiman hinai aboni bagai kok borok e love diary true and real diary kholognai a buri khorok buri ri khogoi tukomani kok hamya salaimani abo chini te project buriya tei abo kaisa alka website jagani video si tei norok abo kaham ke saimano abodi chitra video bo website bo jaga man abo nang 18+ boys hinkai kaham ke saimano ang aborok saya ase tei norok je video jaga buri nukmani abo alka jatse haipano chini te project burino solo tei je norok chini kopor khorang sound khanamani abo edit khajak sanamjak video si aboni bagi norok real koboi video naiti tebo kahamge bujinai Ma la kini apa? Dah masuk kan deh. Oh, tiring setang kerakano. Nada babu kena sile mani. Belai jong tu kata, ang tolan sini kani. norok nugane man khana kahamke je kok sama khanamani aboni real koboi video te aro buri rok khanai ralaimani kok se sawa abo a cherai rok class 8 eba 9 rogo pori tongbayu kahamke khanawoi buji nadi abo buri rok khanai ralaimani kok se sawo norok tese kahamke video nadi tebo kahamke kaham hamya bujidi Ma la kini apa?
दा फासखौ खायफुं दे टेरिं जा तामफ्राखानो नाले बाबु खना सिले माने बेलाय जंथ' kata आं तलानसिम खायनि मा लाखेनि आबा दा फासखौ खायफुं दे टेरिं जा तामफ्राखानो नाले बाबु खना सिले माने बेलाय जंथ' kata आं तलानसिम खायनि Video ni men kok abono je viral video beri rok 4 jona ri khoki tukolai mani te kok hamya norok je puji mani abo kaisa alko website jagani video se a website abo 18+ boys rok kaham ki buji nai te a video jaga je cover kok sama khana mani abo hinkai video no sound edit khai join thapai rijaksi asa khlayo norok kaham ki buji man khana kobuitamo chalaktamo te ang last kok abon sanamu chungo aro chini tiprasa jengbai jengse hamya khaimani hamya sanamani nukjago tangi hinkai aboti kai ulta pulta video no edit khai tiprajak bari hinai viral khalaimani abo belaki chaya baksa ba kobuita mo tatalta mo saime asakano hamya ni logi hamya bai gedaloi tebo viral khalai tonglaimani nukjago ang kokborok elap darin phasinti abono sanamu chungo abodi hamya post khai viral khaimani ekdom chaya abo jeng tiprasa engei tiprasa no naselerma jolima se kalayo tangi hinba jekono kaham hamya engei bo laso khai ko kaisano sengjago abo chini borok da boni borok hinei abono sanamu chungo ani sak chalai dara baimanai norok kaham hamya wansuna serengbai sidi boni ko baimang joro jaga kobolta tongsidi nengbo kocho kotor engka kaham hamya wansuna rengka ani kok sama jaga rogo hamya sajama tongkhanke ano nakarti tei norok belake hambai norok video no last jora naimani bagai te norok jodi real video je viral video no kaham ke naina muchung tongkhanke norok ani facebook page o habui nadi kokborok elap dari o page o norok o jaga kaham ke nugui manai je viral video abo real tamo fake tamo o jaga te kaham ke ang upload khane tangi hinkai youtube rogo je rimani hinkai abo blur khai sijak yakano mario tei facebook ni link description box o rijak tongo a jaga habui norok click khai direct habui nadi